Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Boy and Kuki Diary. Acha, tuhin bu nehna ding chu ngaito ahitan. Tuhin thu pan chu ahitai. Khai khai, hung kila vo, hung kila vo. Pa Neichan. Akiso pan tan tuhin. Mei ho chu khun alom lom ving e. Khai khai, bu kila vin, bu kila vin, bu kila vin. Ei, mi la chin ha vo. Tuni date 5, 1, 2023. Tua hi, Langsang mi members jouse ahung lou jong chu, aum in dammona jal in. Picnic kachena uva tua hi an kong so hom got pen u ahi. Hichu jing le thai le khan gam ding school mana chi loi. Muntina thang te pana tuni nikho hi ka kibui ha u. Picnic a kachena u ahi. Amun jong anom in. Khai khai, bu kila vin, kila vin. Ei, mi la ha vo ko. Ama hi. Lungah gol ho picnic chena dingin amun hi anom lheh jengin, amun hi le, Leimakhong lang ahin, amun chalai ka poi. Ka bu tangval a ka bu lou he tham khat. Ka pai mang lou. Om la. Itia na bu ne ta le tuya. Acha chu. Ama chia hom he. Nang hin, kum thah sa kile na thim lou ha. Tin amun mun a amau jong um in. Jekho, Jekho Endless Journey jong tu ta in lunghang ta na sa in. Ajeh chu khong va le. Mun tina. Na te ba, na te ba na ba te ka ka me. Nang jong bu ne jong um kit tai tui na. Acha. Apai pai. Speaker, akipoh doh uva. Laos, battery ong le nen le nen. Koi jenge. Amo ne ti ka me e, ki me e, tu te dia hi, zo ne ko tu be ka siap lou le, ai ke ko ta pa. Oi, la chi jong very dangerous. Ki ko ta. Man tu man da lo Meitei la kam ha gin kit de. Nang jong hun thom na na ka. Ko cha ba la khut chang ko nga ka bol cha re ngi ngi. Khut chang ko nga ka siap te ngi ngi ko ki chai le. Acha ska rang tam. Acha. Nani na tu hon tam ma. Acha, hiche lai mun hi piang ma. Keu kai ati lou pi. Leimakhong lang na. Acha. Anu, ka ko moi lou ti te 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 ta. Ka ding lou chu ve ta, ka ding lou. Amo ni te ka be le ai bo ve. Acha. Dani bo ja ki bo chai ding ka ta san ta. Acha. Tira nang lon ni thana na to ha. Ko la to lo lo ye la. Tua hi ken kan ne de tai. Video. Ha? Ala tu ta ne ma ko kan bol cha re ta. Acha ke dan he. Acha. Ko koi.